Kaum muslimin, tapi kalau orang lah sakit, duit yang telah terkumpul banyak itu, biarlah habih, asa panyakik sehat. Jadi, sampai malam kini, lai sehat awak. Alhamdulillah, kito syukuri. Dengan turunnya hujan, kita berdoa, "Ya Allah, suburkanlah tanah. Jadikanlah buah-buahan berbuah banyak tanam-tanaman kami. Dan hasil panennya banyak, harganya mahal." Dan niatkan di dalam hati, semua rezeki yang Engkau berikan itu, ya Allah, sebahagian akan saya tanamkan sebagai investasi akhirat, terutama sekali kita yang tinggal di sini adalah untuk Masjid Tangah Jua. Semoga Bapak dan Ibu selalu dilapangkan rezeki oleh Allah. Amin. Setelah kita puji Allah yang menurunkan nikmat tadi, kita bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana setiap ucapan salawat yang dimulai oleh Allah dan malaikat-Nya diiringi oleh kita manusia ini. Mudah-mudahan salawat itu akan mempertemukan kita dengan Nabi di dalam sorga nantinya. Amin, ya Rabbal Alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah masjid, lai arok masuak sarugo? Ai, alhamdulillah. Kito mandoa basamo-samo, mudah-mudahan ambo, seluruh jamaah Masjid Tangah Jua, dimasuakan dek Allah ka dalam sarugo. Amin, ya Rabbal Alamin. Kaum muslimin, surat Al-Baqarah yang kita baca tadi, manusia ini makhluk lemah, baik tenaga, baik ilmu, baik kemampuan. Maka Allah menyuruh manusia ini setiap saat minta tolong. Wasta'inu, sado kito tu, Pak. Bia urang tukang angkek barat, bia urang fitnes, bia urang gadang badan, bia urang gapuak, bia urang gadang paruik, bia urang kuruih. Sadonyo urang ko kecek Allah lemah. Mangena apa pun, kalau ndak ada pertolongan Allah, dia tidak akan mampu. Ya kan? Maka diingatkan oleh Allah, "Wasta'inu." Nah, minta tolong itu ternyata harus diiringi dengan sabar. Sabab kadang-kadang awak minta tolong tu ado nan jatuah buah durian. Masak buahnyo, tampuaknyo tangga. Ado nan bajuluak mangko ka jatuah, bapanjek mangko ka rareh. Tapi kok basuo bak papatah Minang, batang tasanda ateh gunuang, urek taunjam ka pitalo, raso tak rareh ka dijuluak, jatuah sorang di tampuaknyo, alhamdulillah. Kito baco taruih, iyolah pantun tu jan aniang lai. Batang tasanda ateh gunuang, urek taunjam ka pitalo, raso tak rareh ka dijuluak, jatuah sorang di tampuaknyo, alhamdulillah kami baco. Cubolah ulang liak. Ibu-ibu dan bapak-bapak, iya kan? Jadi minta tolong tu ndak boleh tergesa-gesa, sabar. Iya kan? Dan sabar itu dimulai dari mana? Dari salat. Ado ndak bapak-bapak, ibu-ibu mancaliak urang salat taguluik-guluik? Bantuak urang kaja Ibilih nyo salat tu. Iya kan? Capek se nyo salat tu. Antah a nan nyo baco. Iya kan? Di sini nampak ketidaksabaran. Apalagi mengenai yang lain, manyambah Allah yang akan mengisi segala apa yang dia butuhkan, dia terburu-buru. Sadang berhadapan jo Allah nyo taburu-burunyo. Ambo sajak tahun 85 mangaji di Masajik Raya, Pak. Sampai kini lah 2022. Antah lah bara kali pangurus batuka, ado dulu garin, nyo larian sakalian kotak. Nyo jago tangah malam, nyo ambiak kotak tu. Isinyo sado. Si Raya ko ka lamo-lamo bukak kotaknyo. Macam-macam, Pak. Sampai sekarang, rasanya di Masjid Raya itu, nan paliang tuo manyampaian pangajian ambo lah. Ndak ado nan tuo dari ambo doh. Ustaz mudo-mudo sajo. Kaum muslimin, ado jamaah di Masjid Raya tu. Namonyo ndak kito sabuik doh, kalau kito sabuik namonyo jadi rundiang nah. Iya kan? Capek se salat, Pak. Tapi ambo taruih nyo sapo salalu di muko kadainyo. "Ustaz, di Masjid Raya kini?" "Iyo," cek. "Iyo, santa liak ko sajik," cek. Kutiko salat bajamaah, sabalun dulu Masjid Raya ko kan ari Jumaik se ado imam tatapnyo nyo, Pak Kenan, Imam Kenan. Nah, kini lah ado imam tatap satiok salat. Jadi dulu sia nan mangaji, itu sajo jadi imam. Tapi kutiko salat sunat, ndak tangguang capeknyo doh, Pak. Bapacikan tangannyo, babao masuak ka dalam kamar Masjid Raya. Baa caro mambaconyo nan sarupo tadi tu, cubo baco dakek ambo ko, ah. Iya kan? Sabanta tu nyo. Mungkin sub sajo baco, "Allahu Akbar, sub sam." Iya kan? Apa panyababnyo, bang, ko takaja bana? Biasonyo ari kini ko, Pak Ustaz, beko ado urang ka mambayia utang, kalau lamo na awak salat ko, nyo lari lo lai, cek. Ah, cubo bayangkan, Pak. Takuiknyo urang ndak ka mambayia utang daripado takuik dimarahi Allah. Ya kan? Nah, makanya Allah, berapa indahnya itu kalau satu persatu kalimat tu, Pak, ah, "Wasta'inu." Kita ini manusia tidak mampu, manusia lemah dalam segala hal. Oh, ilmu, sia se paliang tinggi manuntut ilmu ko bara tahun. Kecek Allah, "Wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Jadi, jan sombong-sombong parkaro ilimu lai. Ya kan? Ambo banyak ilimu ambo ko mah. Jan sombong-sombong lai. Kecek Allah, "Wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Qalila tu ah. Baso awak no, aduh. Sakaciak, saketek, kecil. Nah, kalau nan banyak tu katsira. Atau mangko urang manarimo pitih di rumah makan, urang manarimo pitih di swalayan, urang manarimo pitih di kadai Haji Boy, tu kasir namo. Baa mangko kasir, nyo manarimo pitih banyak satiok ari. Bahaso Arab tu, Pak. Bukan bahasa kita itu kasir tu. Bahasa Arab. Iya kan? Ah, itu makanya nabi-nabi itu dulu, Bu, karena salatnya betul, dia selalu minta tolong kepada Allah, minta tolong itu dengan sabar, makanya apa yang dihadapinya, dia kaum muslimin tidak gelisah. Awak kan banyak gelisah kini nan tajadi, Pak. Iya kan? Ha. Ha. Gelisah awak ndak dapek tigo periode, ha, ditunda lai. Macam-macam, Pak. Ah, kenapa gelisah itu manusia, Pak? Itulah sifat manusia. Ah, kemudian kalau kita lihat surat Al-Ma'arij yang menerangkan itu, ya kan? Manusia itu dalam kegelisahan, "Iza massahu syarru jazu'a wa iza massahu khairu manu'a illal musallin." Salat jo painyo. Manusia tu, kaum muslimin, manusia adalah makhluk yang rusah gelisah. Kalau dapek inyo cobaan, inyo tambah gelisah. Kalau dapek nikmat, inyo tambah kikir. Tu kabanyakan, ndak sadonyo doh. Asa kabanyakan manusia tu dapek nikmat, inyo tambah kikir. Sia nan indak? Ah, kok ditanyo ka Allah, sia nan indak, ya Allah? Illal musallin. Nan indak gelisah, Nan indak kikir orang yang salat. Diputar, diputar ke sana, ayat-ayat Al-Quran itu digabungkan, kuncinya kepada salat. Ya kan? Jadi, nabi-nabi itu begitu dulu, Pak. Banyak cobaan nabi itu, banyak. Cobaan itu bisa saja menuding beliau tidak beres. Sadang anaknyo se ndak tapatuah dek nabi tu, awak lu nan ka nyo ajak. Sia nabi anaknyo nan tak patuah? Nah, Nabi Adam, ado anaknyo ciek si Kabil. Kabil namonyo. Bukan sekadar tidak patuh, Pak, malah adiknya disembelih, dibunuh. Ya kan? Jadi, kok ado calon-calon ko nanti, Pak, babunuah-bunuahannyo, tu biaso sajo. Sadang si Kabil nyo bunuah adiaknyo. Sudah tu anak siapa lagi? Anak Nabi Nuh. Namanya Kan'an. Ya kan? Apakah berani kita menyalahkan Nabi? Tentu saja tidak. Nabi itu orang yang paling takut kepada Allah, orang yang paling sabar dengan musibah Allah, orang yang banyak sekali minta tolong kepada Allah. Ndak ado di dunia ko, Pak, sampai hari kiamat nanti sakayo Nabi Sulaiman. Ndak ado, Pak. Jadi, apak nan kayo di tangah jua ko, jan cubo-cubo lo sombong lai. Ndak manga-manga jo Nabi Sulaiman tu. Iya kan? Ado rumah siko dari intan? Ado. Rumah rancak banyak, tapi ndak dari intan tu, dari tembok yo. Iya kan? Dari simin, dari kasiak. Atau Nabi Sulaiman. Tapi apa doanya? "Rabbi auzi'ni." Oh Tuhan ambo, berilah ambo kesempatan. "An ashkura ni'mataka allati an'amta alayya," untuk mensyukuri nikmat Engkau yang telah saya terima ini. Ndak minta tambah doh, Pak. Kan? Kalau minta tambah, minta tambah, Pak, tambah lalai awak dinyo, maurusnyo tambah banyak, tambah banyak jo. Contohnyo lah ado, ndak babuek-buek doh. Salabah salat di rumah. Salat lai di masajik. Sudah assalamualaikum lari, sudah assalamualaikum lari. Nyo tanyo dek Nabi. Ang ko lari tu sudah sampai ang ndak zikir, ndak mandoa, ndak sunat-sunat. Ambo bansaik, ya Nabi. Jadi kain nan ambo pakai ko, itu lo nan ditunggu dek istri ambo. Ado urang sabansaik tu di tangah jua ko? Ado? Kain nan dipakai kini ko, awak pulang capek, itu lo nan dipakai bini awak. Ado? Ndak ado doh, Pak. Jadi banyak kain awak nampak. Ya, oh, baitu caronyo. Jadi, baa kato Nabi, "Doalah ambo jadi kayo, ya Allah, supayo ambo rajin di masajik sajo, ndak ado nan kurang." Iya kan? Nyo doa dek Nabi, paling ndak ka lupo ang, indak. Akhirnyo salabah ko bataranak kambiang tambah lamo tambah banyak, tambah lamo tambah banyak. Kambiang rancak-rancak, aragonyo maha. Lah tabali dinyo Xpander, Fortuner, Pajero, Alphard, alai. Banyak iyo tu maha-maha tu. Pokoknyo kayo gadang inyo. Mulai ndak datang salat bajamaah kalau dia tu. Ndak datang salat bajamaah. Karano maurus harato banyak ni. Akhirnyo tempo masih salabah. Apa bayo lo sudah tu lai? Sudah ndak datang sambayang, akhirnyo ndak sambayang, dan ndak amuah mambayia zakat. Celaka salabah ini, kata Nabi. Kalau lah Nabi ngecek celaka tu, ndak ka elok lai lah tu doh, Pak. Ah, itu dia. Makanya Nabi Sulaiman tu ndak kayo nyo minta tambah ka Allah lai tu. Mensyukuri kekayaan nan ado. Iya kan? "An ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya," dan untuk kedua orang tua saya. "Wa an a'mala salihan tardah," beri saya kesempatan beramal yang Engkau redai. Nyo takuik amalnyo ndak ditarimo. Wa alhiqni bis salihin, kumpuan ambo jo urang-urang saliah, ya Allah. Padahal nyo lah saliah mah. Ado urang nan labiah saliah dari ambo, ya Allah, kumpuan ambo jo itu nanti. Nah, jadi doa-doa Nabi ni, bapak-bapak, ndak ado mamintak tambah rasaki tu. Sabab nyo lah tahu, rasaki tu lah sagitunyo agak dek Allah. Ya kan? Ndak mintak tambah awak tu, mintak berkah. Atau mansyukuri nan lah ado. Tu nabi-nabi tu. Ha, Nabi Sulaiman tu lai salat, Ustaz. Seluruh nabi salat, Pak. Cuma kaentengan samaso Nabi Sulaiman tu, ndak ado rukuak, ndak ado sujuik, nyo tagak sajo, Pak. Salatnyo tagak sajo. Sahinggo kutiko Nabi Sulaiman tu maningga, rupo sadang salat ko. Nyo lah maningga. Lamo na Rasul ko salat, lamo bana. Pabilo urang tahu nyo lah maningga, kutiko tungkeknyo lah dimakan rayap. Ya kan? Tu patah tungkek tu, lapuak, baru rabahnyo. Untuang sajo mayik nabi-nabi ko ndak sarupo awak, Pak. Ndak babusuakan dek Allah. Sama dengan orang tidur saja. Itu nabi-nabi tu. Kalau awak ndak dikubuan, ndak sari, Pak, gambuang lo. Sudah gambuang malah malatuih. Nan kalua dahulu, Pak. Kalau awak ndak dikubuan, cubolah agak sakali deh, Pak. Kok ado urang mati, jan kubuan. Caliak tiok ari. Partamo nan kalua tu matonyo lo, Pak. Mato ko gadang lo, Pak. Nampak di lua kan ketek, cubo Pak resek tu. Gadang. Tu mangko tangkurak nan dapek tu, kan ado urang manggali kubua, dapek tangkurak. Kan gadang tampek mato. Iya kan? Di mata kita ini besar. Itu nan kalua lo. Di balakangnyo lah ado caciang tu. Sudah tu paruik manggambuang malah malatuih, kalua lotek, kalua pecal, kalua asam padeh, kalua sayua dalidi, kalua martabak Mesir, kalua cancang. Cubo, Pak, nyo lah busuak bona tu. Ya Allah, ya Tuhan, naudzubillah. Dan itu akan kita alami. Ya kan? Semuanya nabi-nabi itu ndak akan berbeda diperintahkan Allah. Karena salat adalah salah satu komunikasi antara makhluk dengan Khalik, antara manusia dengan Allah. Jadi, sengsaralah orang yang tidak mau salat. Bia umat di zaman Nabi Adam, bia umat di zaman Nabi Idris, bia umat di zaman Nabi Nuh, bia umat di zaman kito kini. Asa ndak salat, itulah samalang-malang urang. Putus komunikasinya dengan yang punya alam semesta ini, yang punya nasi, yang punya beras, yang punya randang, yang punya aia, nan punya manggih, nan punya durian. Ajo urang nan mambuek itu tu, awak cama jo itu. Musim durian, makan durian. Ndak pueh jo durian tu, sajo buek kolak durian. Sudah tu balilah, bali lamang. Ai indak jo pueh doh, bamasuak ka dalam kulkas, baparam durian ko, buek samarado asam durian. Ya kan? Kebutuhan itu semuanya yang menyediakan Allah. Ya kan? Nyo buek dek Allah bawang. Kok alah bawang ciek kan alah tu. Ado bawang putiah, ado bawang merah, ado bawang bombay. Karena itu semuanya obat. Tu mangko dimasuakkan ka dalam samba sadonyo. Ya kan? Masing-masingnya itu ada membunuh racun di dalam daging-daging ikan, daging sapi, daging kambing. Mangko samba tu harus diagiah bumbu. Nan paliang marasai santan. Santan jolongnyo putiah, agiahnyo kaliang. Caliaklah randang lah, Pak. Randang tu mangko randang, kan dek ado santan tu. Tu nan paliang marasai. Nah, ini. Nan baruntuang garaman awak. Ya kan? Garaman awak nan baruntuang. Ndak tabayang dek awak tu. Siapa yang menyediakan ini semua? Ibu-ibu pernah ndak maetong jo data statistik, bara ayam jo talua dipakai urang sahari di dunia ko? Tanyolah ka urang statistik. Talua jo ayam bara dipakai urang di dunia ko tiok ari. Sia nan manyuruah ayam tu talua? Lah didabiah ayam tu, Pak, taluanyo banyaknyo. Ya kan? Dari ma ayam tu tu? Ah, begitu. Makanya Allah menyindir kita, "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Baralah ka durako urang ndak salat, Pak. Kalau lai ndak arato Allah nyo pakai, ndak, ndak salat lah. Mambuek rumah di rumah di bumi Allah, mananam padi di bumi Allah. Iya kan? Batanak jo pariuak di bumi Allah. Api sia nan buek? Duo se, Pak, nyo ilang dek Allah kalang kabuik, Pak. Aje api, aje aia, aje. Duo tu se nyo ilang dek Allah, kalang kabuik, Pak. Apo lai kok nyo ilangan oksigen? Barana santiang, Pak, manyisiahan angok, oksigen ndak ado. Urang basaluang mangko bisa saluang tu ndak putuih-putuih bunyinyo sajak sanjo sampai pagi, Pak. Kan dek nyo bisa pasalisiahan angok. Sambia mambuih nyo bisa nyo mairuik, sambia mambuih mairuik. Ya kan? Ha. Ah, tapi oksigen tu nan nyo ambiak dek Allah, baka. Mudahnyo maujinyo, Pak. Baa caronyo, Ustaz? Beko Pak sudah sambayang ko, pai ka dapua, ambiak plastik isam agak ampek alai, songkokan ka kapalo Apak, kabek arek-arek di lihia. Ndak masuak oksigen tu doh lai. Sonta Apak tagang. Ndak tahu urang. Ya kan? Ah, sakarang ka dibaco doa ndak amuah tu doh. Ya kan? Ha, ndak usah oksigen diambiak Allah, api jo aia sajo. Ya kan? Ustaz, listrik kan ado. Ya kan? Dicokanlah listrik tu, rice cooker ko ka listrik, kan bisa tanak jo tu, ndak ado api. Bapak-bapak, ari ka puaso, awak maimbau urang mandoa, paralu mambuek lamang. Ya kan? Alai mungkin mambuek lamang jo rice cooker? Hah? Ndak bisa doh, Pak. Harus diiduikan api, dibuek langgennyo, disandan tabuang lamang tu sinan. Lai mungkin tabuang lamang tu dituka jo paralon? Dilatak ndak ado buluah tu, ndak ado buluah. Ya kan, jo paralon tu lah. Ndak bisa. Ini. Barapa banyaknya nikmat Allah. Allah manyuruah salat sajo. "Wasta'inu bis sabri was salah. Wa innaha lakabiratun illal ala khashiin." Itu ujuangnyo di muko tu, Pak. Salat itu berat. Barek salat tu kecek Allah. Allah ngecek, "Lakabiratun illa alal khashiin." Kecuali orang yang khusyuk. Jadi, urang nan taburu-buru salat tadi, nyo ka mangaja utang, ya kan? Itu bapak-bapak, para jamaah, ndak khusyuknyo. Nah, barek mangarajoan salat tu menurut yang sebenarnya. Kalau nan hati urang nan paliang tahu Allah, ya, Pak. Tapi apak nan lah pai haji, pai naiak umrah, ado ndak kadai urang Islam, ya kan, di Makkah jo Madinah tu, nan manggaleh jo inyo kutiko urang ka zuhur, ka subuah? Ndak ado doh, Pak. Ha, urang Islam di Indonesia banyak. Apabilo urang Islam amuah manutuik kadai urang ka azan, pabilo di Indonesia ko ka baitu? Ya kan? Pabilo urang ka sawah, urang ka azan tu, ilapeh no bantiang jo kabau lai, ndak mambajak no lai. Atau nan sadang maambiak lado, tingga no sen dulu. Pabilo urang Islam Indonesia ka co itu? Malah ado urang Islam Indonesia ko, Pak, antah jo sia no baraja, ya kan? Lalu se salat tu sampai Isya, ndak ado karajo no ciek yo. Aku tu Isya ko, ya salat no. Usalli fardal borongan subuh, zuhur, asar, magrib, isya. Nah, sia ko lah guru nan maaja usalli fardal borongan? Salat itu ndak lima kali, tapi lima waktu. Kalau diborong tu kan sakali waktu tu, ya. Bisa salat limo sakali. Dia ndak lima kali, lima waktu. Kitabam mauquta. Ya kan, waktunya ditentukan, ndak boleh sembarang. Jadi, salat tu alat komunikasi. Jadi, sampai manyampainyo lah awak, Pak. Kalau Nabi Muhammad manarimo salat tu, Pak, luar biasa. Salat yang sempurna nan kito karajoan kini ko, di ma diterimo dek Allah? Ndak di bumi doh. Di Sidratul Muntaha, di ateh. Nah, itu istimewa sekali Nabi Muhammad. Tapi cara pelaksanaannya enteng. Pak, apak lah mambaco sejarah Nabi Nuh. Bara waktu Nabi Nuh tu jo umatnyo disuruah salat sahari? Lah baco? 70 waktu, Pak. Bilo Apak ka lalok jo bini Apak? Kok nyo suruah dek Allah 70 waktu tu kini salat, apilo awak ka lalok jo bini? Ya kan? Nah, paliang entengnyo diagiah dek Allah, limo waktu nyo jarak-jarak lah tu. Malam ndak ado yang suruah salat sudah Isya tu. Nan wajib, ha? Ndak ado doh, Pak. Pagi mamulai salat baliak, nyo suruah sajo duo rakaat. Karano awak banyak lalok, ndak banyak doso doh. Nan banyak doso tu urang sudah sumbayang Isya badomino lagi 3 parak siang. Tu nyo taruih teh talua jo rokok Samsu. Ah, itu sagarabak dosonyo tu. Sagarabak tu. Kalau urang lalok sajo ndak. Sekarang kita lihat, Nabi yang istimewa pula menerima perintah salat tanpa perantaraan malaikat Jibril, tapi tidak di langit, tapi langsung dari Allah. Di mana? Di Lembah Tua atau disebut juga Bukit Tursina. Siapa beliau? Yaitu beliau Nabi Musa alaihis salam. Nah, untuk menerima salat di Bukit Tursina itu, bapak-bapak dan ibu-ibu, Nabi Musa itu mengalami proses kehidupan beliau yang boleh dikatakan, para jamaah, menempuh jalan yang sulit. Ah, suliknyo, Ustaz, ekonomi. Ndak ekonomi doh. Raja yang berkuasa di zaman Nabi Musa itu, itu adalah raja yang sangat kejam. Sehingga difirmankan, diilhamlah, diilhamkan. Sebab firman tu ka nabinyo dari Allah. Diilhamkan ka ibunyo, diilhamkan ka ibunyo, supayo Nabi Musa ko dianyuikan. Sabab urang ka mamareso ka rumahnyo, kalau sampai urang mamareso ka sinan, kabatulan anak ibu ko laki-laki, nyo iyo ka jadi nabi, ma tu laki-laki, pasti ka didabiah tu. Ah, diilhamkan ka dalam ati ibu ko, maanyuikan anak ko. Ya kan? Anyutkanlah anakmu. Ya kan? Bapak-bapak dan ibu-ibu kaum muslimin yang terhormat, dianyutkanlah anak ini. Kalau menurut logika, anak dihanyutkan, bapak-bapak, itu ndak akan mungkin hidup. Apo lai dianyuikan di sungai nan paliang gadang di dunia. Di ma? Di Sungai Nil. Sadangkan selokan sajo anyuikan urang, Pak. Sudah hari ujan tu gadang aia tu, anyuik-anyuikan urang ka sinan. Ndak usuo lai. Apalagi dalam sungai besar. Ya kan? Tapi itu cara Allah. Usaha harus ada. Bagaimana cara Allah menyelamatkan? Andak painyo peti tampek Nabi Musa lalok ko ka muaro doh, mangeloknyo ka istana Fir'aun. Istana Fir'aun di tapi Sungai Nil ko. Ah, bininyo sadang mandi sinan. Nampak dinyo peti ko, nyo bukak, kiro anak dalam. Alangkah gadangnyo ati ibu tu nyo. Dia tidak punya anak, sekarang dapat seorang anak. Nyo mamakiak sakali, lansuang naiak. "Da, Da, awak dapek bayi di sumua, Da." "Caliaklah dulu jantan padusi," kecek Fir'aun. "Jantan, Da." "Ah, dabiah." Nyo ambiak padang dek Fir'aun, nak jantan dak uleh iduik. Ambo ingin punyo anak, Uda nak mandabiah, iyo kan? Nah, iyo ndak bisa se. Tapi kok iyo ka Uda dabiah jo, Uda ka rajo. Rajo ko kan bak kato inyo sajo. Iyo kan? Ah, dabiahlah. Tapi datiak ko juo ambo mintak carai ka Uda se. Jatuah padang tu di tangan Fir'aun, Pak. Bininyo tu ndak tangguang rancaknyo, ndak ado urang di Kurai Limo Jorong ko sarancak itu doh. Mandanga bini mintak carai ko, Pak, manggigia Fir'aun ko jatuah padang. Jo jangguik-jangguik no ko manggigia. Ndak sampai ka sinan nah, dek uda tu, Diak, manga mintak carai bana, cek. Jadi, kalau urang lah takuik di bini, Pak, bia rajo tu ndak ka salamaik tu doh. Ado, Pak, nan takuik bini? Ya kan? Ya kan? Sagan manyagan itu paralu tu, takuik jan. Si muncak mati tarambau, ka ladang mambao ladiang, luko lah pao kaduonyo. Suami istri di Minangkabau, ambiak umpamo aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Kenapa suami berhasil dalam karirnya? Inyo ibaraik tabiang ditupang di aua. Kenapa si istri berhasil dalam karirnya? Dilindungi, diayomi oleh suaminya. Ibaraik aua jo tabiang tadi, sanda manyanda. Akhirnyo dijadilah anak angkek Nabi Musa tu, Pak. Di sana kalau orang teliti, Pak, dengan baca ayat Quran yang berkaitan dengan itu, urang tu pasti taat se ka Allah. Anak urang lain nan jantan-jantan, lah labiah 1000 urang didabiah dek Fir'aun ko, Pak. Surang jo ndak ado nan ka jadi nabi tu doh. Nan ka jadi nabi, nyo angkek jadi anaknyo. Nyo paliaro. Padahal Nabi Musa tu nan ka maancuanyo nanti. Begitu Allah melihatkan kekuasaan. Ya kan? Ha, cuma anak ko manangih sajo, Pak. Taragak manyusu. Sia nan manyusuan? Dibuek pangumuman dek Firaun di tapi jalan, sia nan namuah manyusuan anak rajo, datanglah ka istana. Diagiah gaji banyak, tingga di istana, alah bondong-bondong induak-induak ka sinan. Kalau di Kuansing namonyo tino, urang tino. Ya kan? Urang tino, batino. Ya kan? Di awak nan batino tu kan itiak kan? Di Taluak Kuantan urang. Ya kan? Ndak amuah Nabi Musa nyusui urang tu. Ndak amuah. Ah, ado kakaknyo Maryam namonyo, nampak dinyo. Nyo balari pulang sampai ka biai no. "Biai, biai. Ndak amuah adiak awak manyusu jo urang tu, biai. Cubolah biai pai ken lah." Urang kan ndak tahu baso Musa ko anak biai tu, cek. Ha, pai biai no ken. Antah jo ojek nyo pai, antah jo Grab, ndak jaleh. Pokok lah tibo sinan sini. Jolong tibo se biai no sinin baru, alah mangko jo no Nabi Musa tu nah. Ai, susunyo di biainyo ko. Tu sanang atinyo induak kanduang nyusuan. Ah, tu akibat sabar, Pak. Akibat minta tolong kepada Allah dan sabar. Wasta'inu bis sabri. Ya kan? Ibu Nabi Musa taruih minta tolong ka Allah. "Anak ambo pasti didabiah, ya Allah, bantu ambo anak ambo jantan." Coba bayangan, Pak, dipaliaro dek Fir'aun, biai no nan manyusuan, digaji biai no tu di Fir'aun. Tingga di istana, PBB ndak mambayia. Itu balasan Allah kepada orang yang suka merintih, mengadu, mengadu kepada Allah dengan sabar. Ah, sampai Nabi Musa tu baraja tagak. Kalau kini ndak ado anak baraja tagak ko doh, Pak. Ado alat-alatnyo juara ni, pasai bali, doh, sadia main no. Iya kan? Pakai roda sakali tu. Dimasuakkan ka dalam tu, ah. Hanyolah. Lah pandai se mandorek. Mandorek tu bahaso awak siko nah namonyo, Bu. Ndak ado di Padang. Ambo singgah ka rumah etek ambo, nyo suko mancaliak pangajian di YouTube, Pak. Ah, kecek baliau, lah lamo bahaso tu ndak ambo danga, ambo lah di Padang tu mah. Kumari manete siang kini, kan. Iya kan? Ah, manete. Ah, tu, bahaso baliau. Iya kan? Tu bahaso-bahaso kan lah tu. Lah lamo ndak takana sajo dek ambo bahaso tu lah. Kalua dek etek. Manete siang, kan. Jadi, etek-etek ambo tu, Pak, mamak ambo ndak ado nan babuya ka ambo tu. Waang sajo. Di ma ngaji kini? Ai, ndak paralu lo Ustaz ketek ati tu doh, kecek urang di Padang. Bab itu. Nyo dulu ang tu angku tu, pi urang awak ko suko mamotong kecek, cek. Angku asalnyo tu, cek. Ha, tingga ang salakunyo lah. Jadi, apak kok dipaangnyo dek urang nyo mingih lo kenyo. Asa katonyo angku tu. Ah, kutiko Nabi Musa ko baraja tagak, bapaciklah no ka jangguik Fir'aun ko. Di Fir'aun ko sadang maengah-engahannyo mungkin, mangasuak. Iya kan? Tacabuik dengan takdir Allah. Tacabuik jangguik tu, padiah badarah. Yo den bantai jo anak ko macam. Taik no pisau. Ai, cek bininyo, "Dah, anak 2 tahun kau udah bantai. Ndak barakan anu tu. Cubolah ambiak ruti tu dah, jo baro, nan ma nan kitaik no." Kiro nan diambiak dek Nabi Musa ko baro. Dibawo no ka muncuang no, mangko Nabi Musa tu tabaka lidahnyo. Sampai sekarang, doa Nabi Musa yang cadel itu dituliskan oleh Allah dalam Quran supayo kito baco doa tu. Ah, tu. "Rabbisyrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli." Ya kan? Ah, begitu banyak cobaan di baliau, Pak. Atau mangko baduo baliau jo Nabi Harun, sabab nyo kurang pasiah mangecek, lidahnyo tabaka. Tapi berhasil dia, kaum muslimin, menegakkan kalimah tauhid, para jamaah, sehingga orang Bani Israel ketika itu beliau bawa pindah ke Palestina karena akan dibunuh oleh Fir'aun, maka Nabi Musa menyeberang di Laut Merah, selamat ke sebelah, Fir'aun menyeberang pulo, nyo patamun aia dek Allah. Jadi rajo-rajo kejam ko bia Allah se masapnyo, Pak. Jan awak lo lai. Ya kan? Ya, biasalah Allah. Pasti diasap dek Allah nanti. Urang nan tak batua tu. Nah, itulah kajian kita malam ini. Curitonyo panjang lai ko. Balum puaso lo, insyaallah kito sambuang yo. Curito iko ko kana yo. Curito Nabi Musa ko rancak kisahnyo, Bu. Banyak nan ka kito tiru, Pak. Nanti ambo uraian. Apak lah mandukuang bini manganduang 30 kilo. 30 kilo jalan ditampuah, ah, bini sadang manganduang, dukuang, ah, Nabi Musa lah surang. Yo kuaik, Pak. Bibo jo bininyo. Ko mintak pitih se bini di ari jalan ka mangendong. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.